parmasakalo. Dilaw turo kapu. Kaparmasak turo. Kuya ang kaldon. Kuta din tarakal katuma. Ay kaparmasalo. Kaparmasaso kalon. Kaparmasaso kanina. Siya lo mayro. Ang lawin titengu. Intung tro mero. Zoe, Kaldunay lang to ah. Zoe, zanin chu karum lama ko bay se leng so. Ilokal ngai don nia. Kum lau da o lang.